АллахӀан бу хастам. АллахӀан тӀе болх билларан хьост. Адаман хьалха дӀа а хӀуьттуш, цаьрга цхьаъ йоьхуш лела кӀордийний хьуна. Цхьаболчара ахь тоьхча неӀ хьа ца йоьллуш, эшнаш виний хьо. Хьайна гӀо дар доьхуш адаме ахь зӀе тоьхча, хьо тергал а ца веш цо дӀаяйча, дог доьхна, халчу хӀоьттина бӀаьргах хи даьллий хьан. Хьуна хаий и сийсазалла хӀун бахьана долуш ю? ХӀунда аьлча Далла тӀе болх билларан, гӀо дехаран некъ нийса лелош бац ахь. Ламаз деш ахь ма олу: «Хьуна цхьанна Ӏибадат до ас, хьоьгара цхьаьнгара гӀо лоьху ас». И бохуш лаьтташехь, АллахӀан тӀе болх билла безаш хилар, гӀо деш верг и бен ца хилар дицдо ахь. ВаллахӀи, АллахӀан неӀаре вай дӀа а хӀиттина, и неӀ тоьхча, цкъа а и хьа ца йоьллуш лаьттар ма дацара вай. Ахь доьхуш дерг АллахӀе деха. Ахь гӀо лехахь, АллахӀера лаха гӀо. Хьан хьекъал цецдоккхуш, Цо лур ду хьуна ахь доьхург.